درود به کل دوستداران فوتبال بزرگ. هفته قبلی در فوتبال روسی تغییرات زیادی ترانسفری به چشم رسیدند و از همین رو مطلب ترانسفری امروز اول در گرد دسته دوست داشته میخائیل بایارسکی توپ میخورد. نفری که در گزارش کاکورن به اسپارتاک باز هم پولداری را عیبدار کرده است، گویا که نمیداند که از همه سرپول در آسیا این زینیت است. زینیت ارشاوین را به وظیفه نو تعیین کرد. سابق نیمه‌نهایی منتخب روسیه اندری ارشاوین را در تیم پیتری به وظیفه دیرکتوری دپارتمنت رشد فوتبالی جوانان تعیین کردند. پس از ختم مسند ورزشی ارشاوین در مرکز تکمیل اختصاصی اکادمی مربیان زینیت از کورس‌ها گذشته اجازت مربیگری کاتگوری 3 و 10 را به دست آورد و همچنین زمانی کودکان سال تولدشان 2004 را نیز تمرین داده بود. ارشاوین خود دستپرور زینیت بوده. در تیم پیتری از سال 1999 تا سال 2008، سال 2012 و از سال 2013 تا سال 2015 برآمد کرده است. آنتونیو کونته باشد میتواند از کار مربیگیش از اینتر کنار رود. پس از آنکه آنتونیو با انجام موسم فوتبالی در ایتالیا مقام دوم را اشغال کرد، با قول ژورنالیست فرانچسکو پورسیو کونته میتواند دسته را ترک کند، چرا که پس از چنین نتیجه کونته گفته است که دستگیری راهبری باشگاه در دوام موسم بسنده نبود. از همین سخن کونته میتواند در مسند کاریش در شهر میلان حل کننده باشد. از روی معلومات خود پورسیو نامزد اولیه برای عوض‌کنی کونته در پیتر سابق سرمربی یوونتوس ماکسی آلگری می باشد. اسپارتاک با بازگشت گوارد کوهن دست زدن است و در همین حال خبری آمد که دنیس گلوشکوف بازگشت به اسپارتاک میکند. اگنت گلوشکوف الکسی سافونو باشد در مورد آینده دنیس پس از رفتنش از اخمت چنین گفت: میدانم که دنیس به نزدیک شدن با اویلش نیاز دارد و از این رو در مسکو برای تیم‌های چون اسپارتاک و دینامو کمک رسان بودن میتواند. و گفت اگنت گلوشکوف سابق بازیگر اسپارتاک حتی آماده است که بازگشت به اسپارتاک نموده سپس در تیم خیم که به طور جاره بازی نماید، اما بر عوض معاش ارزنده. واریانت‌های ادامه مسند ورزشی گلوشکوف در کشورهای عربی و چین هم وجود دارند، اما گلوشکوف می‌خواهد که در روسیه بازی نماید. یادداشت می‌کنیم که چند پیش دنیس گلوشکوف از خواهش خودی در خصوص بازی نمودن در صف اسپارتاک و دینامو اعلان کرده بود. در صف اسپارتاک باشد گلوشکوف از سال 2013 تا سال 2019 برآمد نموده. سال 2017 با سرخ کبودها با سرخ و سفیدها قهرمان روسیه هم شده بود. میلان باشد در محاکمه خریداری آریه از تاتنهام است. چطوری ژورنالیست فابریسیو رومانو خبر می‌دهد گفت و شنیدا با تیم انگلیسی را خود میلان شروع کرده است. برای رسانه‌ها آریه مقصد اساسی ترانسفری بهره پرقوت نمودن قنات راست دفاع می باشد. سرژ آریه 27 ساله باشد. در موسم انجام شده پرمیر لیگ انگلیس 33 بازی گذراند و 7 پاس گل‌آور هم در نامش دارد. ولی مشکل آن است که ایبرا با همین نفر اساسی ترانسفری میلان مناسبت جنجالی داشته و وعده هم کرده است که وقت آمدن آریه از او قسط خواهد گرفت. خلاص که در انتظار ترین ترانسفر فوتبالی در آسیا هم انجام شد و الکساندر کاکورن با وجود داشتن زیاده از 10 واریانت ادامه مسند ورزشی از سوچی تا ترکیه و ایتالیا اخیراً فوتبال را یک طرف گذاشت و پول را انتخاب نمود. از اشتهای بلند پولی کاکورن سبب شد که درخش فوتبالی در اروپا و مثل تیم‌های مارسل و روما را یک طرف مانده اخیراً اسپارتاک با معاش ارزنده بهره سابق محبوس شهرتمند بوتیرکا به قول توغری گرفت. همینطور الکساندر کاکورن چون فوتبال باز آزاد با گزارش خیش به جانب سرخ سفیدها با تیمی که هیچ وقت نمیخواست گزارش کند پیوست و رسما فوتبال باز اسپارتاک مسکو هم شد. هرچند که خود سیماک کاکورن را در زینیت ماندنی بود و باریس راتنبرگ هم زید نبود که الکساندر در سوچی بماند، ولی اخیراً بنابر سبب زید بودن راهبران زینیت الکساندر موقع کاریش را عوض کرد. الکساندر کاکورن باشد خود دستپرور تیم لوکوموتیو بوده در صف تیم‌های چون دینامو، زینیت و سوچی برآمد کرده است. با اسپارتاک این بازیگر شرطنامه 3 ساله با امکان تمدید کنی به 1 سال دیگر امضا کرده است. اگر با اوضاع اطراف توجه تیم‌های اروپایی نسبت کاکورن حرف زنیم، اینجا میتوان 8 تیم از 5 لیگ‌های اروپایی را نام برد. در اسپارتاک مسکو باشد کاکورن رقم 9 گرفته وقتی مصاحبه باشگاهی برام بود که میخواهد اسپارتاک را بازپس بیارد که دوستش می‌دارند. ولی اینجا از محبت گفتن مشکل است زمانی که اسپارتاک از بدترین ها بود برای این بازیگر، اما از جانب دیگر پول همه چیز را شیرین میکند.
трансфери топи спартак агар Кокорин бошад, арзишмандтарин трансфер барои Наполи дар ин мавсим Виктор Осимхен аст ки бо арзиши 50 миллион евро ба Неаполь омад. ҳарчанд ки нахуст хабарҳо дар мавриди 81 миллион мерафт. нигериявии 21 сола бо тими наваш шартномаи муҳлаташ то соли 2025 имзо намуда маоши солонаи 4.5 миллион евро ҷамъи иловапуло мегирад. пештар хабар дода мешуд ки Лил баҳри Осимхен 50 миллион ҷамъи иловапуло гирифта 10 миллиони дигар дар шакли иловапуло бо дарвозабон Арестис Карнезиас ва ҳимоягар Клаудио Манси хоҳад гирифт. Ҷанлука Марсио бошад бар он аст ки сухан сари 50 миллионе меравад ки дар муддати 5 сол пардохт мешавад. ғайр аз ин вориди чунин иртиботи трансфери иловапуло ба хотири баромади муваффақ дар марҳилаи чоракниҳоии Лигаи Қаҳрамонҳо то финали ин мусобиқот ворид карда шудаанд. лекюпе бошад маблағи гузаришро 81.3 миллион евро номида буд. ёдрас мекунем ки дар мавсими бармаҳал анҷомшудаи Лига якуми Фаронса Виктор Осимхен 13 гол дар 27 бозӣ ба самар расонидааст. вақте аз арзиши пул дар футбол ва мавқеи он барои футболбозон мегӯем, набояд танҳо гапсари маснади кории Кокорин иктифо намуд. дар ин миён месазад ки аз суханони Бенедикт Хёведс ҳам мисол оварем. ман пули кофӣ кор кардам ва футбол дигар бароям арзише надорад, гуфта буд Хёведес пас аз эълони хатми маснади варзишӣ. қобили қайд аст ки дар маснади варзишии Хёведеси 32 сола Локомотиви Москва чун охирин бошгоҳи касбӣ ном бурда шуда, Бенедикт қариб ки кулли маснади варзиширо дар тими Шалке пас сар намуд. дар сафи тим аз Гелзенкирхен аз соли 2007 то соли 2013 пушти сар намуда бо омори 335 бозиву 23 гол аз майдон берун шудааст. Хёведес ҳамчунин қаҳрамони ҷаҳон дар соли 2014 бо мунтахиби Олмон буда, ду маротиб ба унвони ҷоизадори медалҳои биринҷии чемпионати Аврупо дар солҳои 2012 ва 2016 ҳам гардидааст. бо Шалке бошад ғолиби ҷоми Олмон ва суперҷоми Олмон шуда, бо Ювентус қаҳрамони Италия ва дар Россия бо Локомотив дорандаи ҷоми Россия ва суперҷоми ин кишвар ҳам шудааст. ҳамлавари Сан Лоренсо де Алмагро Адолфо Гаич бошад ахиран гузариш ба ЦСКАи Москва намуд ва аллакай кулли ҳуҷҷатҳо дар хусуси ин гузариш анҷомкорӣ шудаанд. дар ин маврид журналист Ланюэл Лансилота эълон намуд чунин трансфер расман анҷом дода шуд. пештар бошад Сан Лоренсо пешниҳоди Артишиоро дар ҳаҷми 8.5 миллион евро қабул намуда, бо ин бозингар қарордоди 5 сола бо маоши 900 000 евро ЦСКА баста намуд. аз рӯи иттилои сарчашма дар шартномаи ҳамлавари ЦСКА маблағи таъиншуда барои фурӯши баъдӣ 30 миллион евро муқаррар шудааст. пас аз оне ки хабарҳо дар мавриди гузариши эҳтимолии Тиаго ба Ливерпул кам шуданд ва ин ҳам аз бепулии Ливер нишон медиҳад, сару садоҳо дар мавриди даъвогар будани ПСЖ бари ин бозингар ҳам зиёд шуданд. шаври маълум аст Тиаго Алкантара ба хотири тарки Бавария аз тамдиди шартнома даст кашида, пештар нисбаташ Ливерпул ва МЮ таваҷҷӯҳ доштанд. айни ҳол бошад дастаи Париж баҳри ин футболбоз дастдарозӣ мекунад. раиси иҷроияи бошгоҳи мюнхенӣ Карл Хайнц Руминига ҳам гуфта буд ки Тиаго воқеан хостори аз Олмон рафтан кардааст ва арзиши трансфери ӯ бошад 30 миллион евроро ташкил медиҳад. ду тими топи англисиро дарвозабонҳои асосишон испаниянд ва ҳам МЮ ва ҳам Челси аз Дехеу Кепа вобаста ба иштибоҳи анҷомдодаашон сахт норозиянд. Челси бо умиди овардани Ян Облак аз Атлетико Мадрид даводав дораду Юнайтед бошад ивазкунандаи Дехеаро дар симои бачаи Шмейхел мебинад ва бо ҳамин ҳукумати сулолаи дастони Шмейхелҳоро дар Траффорд давом доданист. хулас ҳамин ки сармураббии Манчестер Юнайтед Оле Гуннар Сулчер аз бозии Давид Дехеа сахт норозӣ буда, ба қавли нашрияи The Sun девони сурх нияти харидкунии дарвозабони 32 солаи Лестер Сити Каспер Шмейхелро доранд. агар чунин трансфер амалӣ шавад, Каспер аз кори падар идома медиҳад. нафаре ки бо МЮ дар Олд Траффорд ғолиби чемпионати Англия ва Лигаи Қаҳрамонҳо шудааст. пас аз оне ки Ян Вертонген пас аз солиёни зиёд бо Тоттенҳем хайрибод кард, акнун марҳилаи нави маснади варзишӣ ин белгиявиро интизор аст. Вертонген ҷу футболбози озод айни ҳол дар ҷустуҷӯи бошгоҳи нав аст. шавре Карьеро дело Спорт мегӯяд Вертонген наздик ба имзокунии шартнома бо Рома мебошад, чаро ки белгиявӣ баҳри шартномаи 2 сола бо маоши 3 миллион евро дар 1 сол розӣ шудааст.
در فرصت‌های آخری برنامه امروز به طور کوتاه اعلام می‌کنیم که قهرمان دو کرته روسیه با روبین دروازه‌بان سرگئی ریژیکوف از کریل سوویتوف به تنبوف گزارش کرد و حمله‌ور ترکیه براک یلماز بشکتاش را به لیل عوض کرد، در حالی که دروازه‌بان سیمون اسکوفت از اسپزیا به اودینزه رفت و حمایتگر لوکا مارون از کراتونی به ورونا گزارش کرد. اوضاع ترانسفری باشند این مورد تر اشتگن را به چلسی و باواریا میبرند و الکسی میرانچوک را پس از انجام ترانسفرش در میلان و یووه اکنون در پارما جا کرده‌اند. اینجا باشد رسیدیم به فرجام برنامه ترانسفر در عمل. تنسیت و پیروز باشید.